Mae llawer o sôn wedi bod yn y papurau ac yn y cyfryngau wythnos hon am y cymoedd achos rhyw gyfres teledu sydd wedi dechrau cael ei darlledu. Mae llawer o bobl yn grac iawn. Dwi'n dod o Rhondda, dwi'n dal i fyw yn y Rhondda, a mae gyda fi yn Brwsel wythnos hon yw Sioned Rhys, sydd hefyd yn byw yn y Rhondda. Mae hi'n byw yn y Pors, fe ath i ysgol gyfun y Cymer, a mae wedi dod yma am wythnos i brofi bywyd yn y Senedd Ewropeaidd. Sioned, beth wyt ti'n meddwl? Wyt ti'n ferch o Rhondda, wedi tyfu lan yn y Rhondda, rhywun sydd yn amlwg yn uchelgeisiol iawn. Mae gyda ti gynlluniau mawr. Oeddi tyfu lan yn y Rhondda wedi bod yn anfantais o gwbl? Nac, dwi'n sa'n credu hynny o gwbl, achos yn yr ysgol, yn nhw wedi rhoi llawer o brofiadau ni, hynny yw yn academaidd ac y tu allan i'r ysgol, a mae hynny wedi sbardino fi wneud pethau da mewn bywyd. A fi'n credu taw teulu yw popeth, ty beth, dim y lle rwy ti'n dod o. A ti yma ym Mrwsel, wrth gwrs, pam oedd ti wedi dewis dod yma am wythnos i weld beth mae Senedd Ewropeaidd yn gwneud? Wel, dwi'n fyfyriwr yn ysgol yn Prifysgol Caerdydd yn astudio'r gyfraith, a dyn ni'n clywed lot o sôn ynglyn â'r gyfraith Ewropeaidd. Felly o'n i'n meddwl i bod hi'n gyfle anhygoel i ddod i weld y Senedd ar waith ac ar lefel ymarferol. A dwi'n gwneud pwnc yn uniongyrchol ar gyfraith Ewropeaidd blwyddyn nesaf, so dwi'n credu bydd hynny fel sail gadarn i fi i astudio hi flwyddyn nesaf. A beth yw dy gynlluniau di am y dyfodol? Unrhyw syniad eto? Wel, wedyn mi ddod fan hyn, fi'n credu bydd hi'n gyfle anhygoel i gweithio fan hyn, ond wedyn ar y llaw arall, falle fod yn cyfreithwr, sa'n siŵr to. Ond dwi'n graddio flwyddyn nesaf, wedyn yn gwneud penderfyniad wedyn. Mae pob lwc i ti flwyddyn nesaf. Diolch yn fawr am ddod yma. Mae wedi bod yn bleser cael ti yma yn y swyddfa. A dangos y gorau o'r cymoedd. Diolch.